Terima kasih dan selamat menonton. Nama siapa, Deng? Namanya, Deng? Rizky. Sekolah di mana? SD 2 mana? Di mana tuh? Oh, BRI. Oh. Yang di sana tuh ading jualan lah. Oh. Ini jualan apa nih? Hah? Ini mau olah apa menjualkan punya orang? Mau olah siapa? Orang. Berarti menjualkan ya. Harganya berapa satu? 10.000. Dia habis pulang sekolah langsung jualan. Hah? Oh, maghrib. Siapa ngarannya, deh? Rizky. Sekolah kelas berapa? Oh, 1 SMP. SMP-nya di mana? Oh, 4. Ya. Itu siapa di belakang tuh, kawan lah? Oh, kawan kah? Anak Haji Tahir kah? Iyalah. Iyalah anak Haji Tahir lah. Iyalah. Namanya siapa, Deng? Nama Ipot. Popot. Sekolah kelas berapa? Kelas 5. Oh. Ini berapaan nih wadah nih? Hah? 10 ribuan. Itu yang sana tuh kakak kah? Siapa orang yang Iriki kah? Baik, 5.000. Alhamdulillah. Makasih, Pak ya. Ya, katakan duitnya ya. Bila aja orang jual, pian jual, jadi orang tukar gitu lah, supaya berberkat duitnya. Makasih ya, supaya berkat lah. 10.000. Oh, banyaknya. Banyak belanja sekolah nih. Besok sekolah lah. Pohon mama. Berarti ini sambil bantu mama nih. Oh, ditambung 5.000. Iya. Tukar ibu. Ayo, Bu.
diberi orang lagi kah? Alhamdulillah. Makasih sama ibunya. Udah ya?